Cun atu a bik in tuzan ka rak kai mi a ruang he a pakhatnak ah atu kan ral dohnak i kan hman cuahmah mi drone kong he pehtlaih in hin biatak tein hin tlang van aupi he ka duh ve ruangah a si. A pakhatnak ah cun a pahnihnak ah cun atu kan Chin Army ralkap i mu ka nau le bantuk i ka dawtmi hna Van Biak le James kanmah CNA drone team i kan i bochan tukmi mah hna i anmah cungah khan upatnak a sang bik pek ka duh ruang khan atu nihin ni caan ah hin ka rak kai kha si ve timi kha a hmasa bik ah khan vun chim ka duh. Zeiruang dah tiah cun hriamnam le thilri timi cu a rawh hnu ah hin phaisa tampi in cawk khawh ṭhanmi si. Nunnak timi cu phaisa zeitluk a tam na ngeih zongah na cawk khawh ṭhanmi a si ti lo. Mi hi ruangah hin atu kan Chin ralkap pawl mu atu ral atu cuahmi kan bawino tete anmah nih hin an nunnak hi Mirang holh in cun blank check kan ti te an ngeih chunhmi dihlak kha kha atu ram ca le miphun ca a kan pekmi cungah hin upatnak a sang bik ka pek timi kha a hmasa bik ah chim ka duh. Cun hi hi ka nau le pawl kong vun chim hnu le vun ceih hnu hin cun keimah kong hen ai cu chim awk he a tlak lo. I keimah kong kha cu hei um ko selaw te. Cun mi tam deuh nih hin cun Zingbiak pa tiah a kan auh. Hi fa ka hei ngeih ve cang te khan maw ka min pakhat lawng Zingbiak pa ti auh lo Moses ti hna na kan auh ahcun tlangval hoi na a kan rel sual le Zingbiak pa ti a rak au ko ti kha vun chim ka duh. I atutan kan operation ah hin te chim awk a ṭhat vial kha ka vun vai ah ka chim khawh tawk kha chim khawh ka zuam lai te. I drone kong he pehtlaih in hin hi hi program kan kalnak hi kum hnih dengmang si cang. I hma zong he tampi kan kal. Ṭhanchonak zong tampi kan ngei. I a bik in cun atu nihin ni ah hin kan Lai mipi zong nih siseh, cun kan ralhrang pawl zong nih siseh, drone timi cu kan theih ko nain zeibantuk dirhmun dah kan si timi le zeibantuk thiamnak dah kan ngeih timi hi ahohmanh nih hin a ṭih cia in an thei kho lo. I hiti an theih khawh ve lo ruang zong ah hin Mirang holh in cun surprise mu caan a herh tik paoh ah hin surprise hi kan tuah khawh zungzal timi te kha vun chim ka duh. I drone hi kannih kan kan Laitlang caah cun miakpi tabaw a yah bak hin kan hei hmanmi si timi kha hei ruat cio ko sih. I miakpi khi hei ngei hmanh usalaw kan bing kan tlang pawl kan tlang pawl hi a ngan tuk tikah hin tlang pakhat le pakhat lonh lak le tlang pakhat le pakhat karlak ummi miakpi in khen khawh timi hi a har ngaimi thil si. I kannih hi Pathian zaangfahnak in hei ti ko selaw Pathian umpi le Pathian nih lamhruainak thawngin atu bantuk fimnak thiamnak a hngalmi kan naule pawl keimah nakin thil a theimi ka naule pawl le ramchung ummi ramleng ummi kan Laimi mino tete mu atu Gen Z ti nan auhmi hna hi mah hna pawl thawng in hin nihin ni ah hin kan duhnak hmun paoh ah hin atu kan ke ralkap pawl heh tiah bawmh khawh ding in hin biatak tein ral kan tu kho. I drone kan ngeihmi te hna hin kan duh ah meter thong sarih te hna in hin kan ralhrang pawl hi kan zoh khawh peng hna. Kan duh ah a neih tein hei ti ko selaw meter thong sarih timi cu bawlung kuin hi kawltung pakhat le khattelei hi meter 100 si. I meter thong sarih in hin kan zuan tik hin cun vei ah va hme te khi a va lo cang i ralhrang hrim nih cun an lucung kan i helmi hi a theih zong an thei lo, a hmuh zong an hmu kho lo. I khakha kan duh tik caan paoh ah khan ka vei kan duhnak hmun ah hin bom he kan thlak khawh. Cu ve bantuk in cun makha pawl kha strike drone te kan ti hna i mu kan duhnak hmun te ah hin ṭiṭi ciahciah tein kan ti khawh. Cun Mah pinah hin vei ah Mirang holh in cun bomber kan ti mu. Bomb tampi duh tawk i thlaih i atu i America nih vanlawng bomber ngeih bantuk in duhnak hmun poah ah hin ceilak ceilak bomb thlak khawh dingmi kha bantuk tiang zong kha kan phan. Cun cu pinah hin thil hi tampi a um i khat nihin ni ah atu ka chimmi pawl kha cu Facebook te pawl le internet te pawl ah hin an tar cangmi le a lang cangmi si ruangah khan kei nih khan tlawmpal ka vun nolh ṭhanmi si. Thil dang atu a kal cuahmahmi le a si cuahmahmi hi cu chim awk a ṭhat lo caah khan mah din cun keimah zong nih hin tam ka thei ve lo. A ruang cu kan naule pawl he operation heh tiah ral an tuk cuahmah lio si, ral an doh cuahmah lio si tikah khan thil tam he update hi ka thei ve rih lo timi kha vun chim ka duh. I a bik in cun tutan ah vun chim ko selaw var hlei an vun lonh bak in hin atu ralhrang motor tu 30 kan timi mu ral var hlei an vun lonh bak in hin atu kanmah kan Chin ralkap pawl le cun atu kan drone team pawl hi mu heh tin hin ral motor cu doh kho khan i zuam. Cun a cung in siseh a tang in siseh tikhan bom kan thlak kan neih tikhan kan kah doh hna i Laikua phak tang hin cun motor hi zeimawzat hi an hrawh khawh cang. Cun Laikua a vun phak ah khan atu kan i bochan ngaimi kan nau le drone team a si ve mi Thlantlang drone team nih khan an vun kan fuh. An vun kan fuh i Laikua an vun phak hnu in cun Laikua in Ramthlo tiang hi atu CNA drone team siseh Thlantlang drone team siseh he ting khan an ṭuanṭi an ṭuanṭi i a donghnak ahcun atu bantukin ke ralkap he an i bawm i drone raltuk timi zong hi hiti vun chim ah hin cun a fawimi te lo ko nain ral vun tuk taktak hin cun kan naule pawl he upatnak ka pek ngaimi cu drone a mawngmi siseh cun ke in heh tiah ral tumi siseh vei bak khi si ko. Rokha tlak lam i mu rua a tutu le a chung a lam i a chuah caan chuah luh caan luh timi bantuk in kawl holh cun a kah ṭaih kan ti le cu mu khi bak khin si ko. I khakha tana raltuk khati thiam khakha tiang kha an thiam le timi zong hi ka mang zong ka manh bal lo mi si nain khati ka vun hmuh tik in keimah lila zong nih hin ka khuaruah har ngai i anmah cung zong hin upatnak tampi ka pek i atu Ramthlo in Chuncung tiang hi a bik in cun atu Thantlang CDF drone team kan nau le pawl le CNA drone team pawl he biatak tein khan kan kal timi kha mah kha vun chim ka duh. Mah din cun a pahnihnak ka vun chim ka duhmi cu atu tan kan dothlennak ah hin keimah nih pumpak ka mit in mu ka va hmuhmi cu zeidah a si ti cun kan mino tete hi miralṭha an si. Atu kan bawino tete hi mu. I zeiruang dah miralṭha an si ti ka chim duhnak cu keimah nih khin ka hei tahchunh tikah hin a vei hi Kawl holh in cun Chin kan ti hna i mu. Lai Mirang holh in cun lion kan ti. Vei hi si Chin khi lion kan timi khi atu jungle hei ti ko seh atu ramlak ah khin saram pawl tlawnnak ah hin a khaan sam a khaan zong khi a sang cem khi si lo tiklo te hna tluk in khin a khaan sang lo vui tia zong si lo cun ti sartlam te hna man zong a ṭhawng lo nain aa chawh aa leh ah hin anih caah cun a seh ngammi saram um bak lo. Amah nak a ngan takmi vui zong khi anih cu a seh ngam. Amah nakin a rang taktakmi saram zong kha sakhi te hna zong khi a dawi ngam. I khi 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 ka lung chung a chuakmi cu oh kan naule pawl hi atutan keimah pumpak in mu ka va hmuhmi ah makhi bantuk an anmah khi an thinlung hi an pumrua in ka ti lo, an hriamnam in ka ti lo, an thinlung hi atu i Chindeih bantuk lungput hi pei an ngeih timi kha mah kha va hmuh. A ruang cu atu atu drone kong he naa te atu ka nau le tiah ka ruahmi tu Van Biak le James hoi hna cu Zeitluk tiang na si ti cun kan drone pawl hi lam hlatpi a zuang kho ko. Nain ralhrang motor he hlatpi na um i na va zuan tik i bom na va thlak tikah khan a karlak khan caan kha saupi a dih. Kha si tikah khan atu kan naule pawl he a kan liamtakmi kan naule pawl he ralhrang motor in meter 50 in 100 a hnulei tiang dong an neih hna cu. Mah in khan atu ka timi pawl kan drone i mu bomber kan timi te hna nih hin bom an thlei an thlei an thlei meter 50 in 100 a hnulei cem ummi motor pawl he he ti an phomh hna i atu ka 12 a rami hei ti ko selaw atu i Rungtlang caah an miakpi kuan vialte le an meithal kuan vialte a phormi motor kha atu kan naupa simi Van Biak le James nih hin an hrawh khawh. E, an kuan vialte hi nazi pathum chung a puak ngol lo bakin e, he, ka hei ruah tikah khin mi hi kuan vialte le miakpi kuan vialte hi motor ke 12 nih hei phorh sakaw Rungtlang hin hei phan selaw atu ralai mi kum chung i dohnak hin he ti miakpi in an duh tawng he kan kah ding khi si hnga. I atu kan naule pawl he zeitluk dah an ralṭhat timi cu ralhrang motor he meter 100 timi cu meter 100 khi atu bawlung kan chuih i bawlung tung kawl tung khattale le khattale khi meter 100 si ko cu. Hi ti an zuanter cuahmah lio hin ralhrang nih an hmuh ve ko hna heh te an kah len ko hna. I atu ka ti bantuk khan mu an thinlung hi vei khi an hriamnam zong nih a tluk lo zong ah an ngeihmi thilri nih a tluk lo zong ah vei atu i Chindeih lion mentality kan ti le cu mu khi an lungput hrimhrim he a ṭhawng tuk timi kha ka hmuh. Cu ve bangin cun ka hmuhmi thil pakhat cu atu ahhin kan Laimi i kan ngaihchiat bikmi cu hriam kong ahhin hriam hna a phan lo i hriam kan ngeih lo ruangah a si timi kan ngaihchia ngai. Asihmanhsehlaw keimah nih ka hmuh ning ahcun atu Timit operation lio hin ah khan hei chim ko selaw kan i bochan ngaimi mino te ṭhiamṭhiam atu bohnih se te a min hi Pa Tluang te kan auh e. Ani hoi-na khi cu hiti Timit an i kah an i vei ahhin a meithal kuan a dih i a pawng ah Kawl ralbawipa kha pistol in kah a timh i a meithal kha kuan a dih cang i kei sining law ka zaam cang hnga. An si lo. Vei ah a ṭang i aa chiahmi lainam tawng kha aa chuah i a zuan hnawh kho. I khasi tik khin khi a donghnak cun kan dothlennak hi a hriam hi a biapi tuk ti kan ruah ko nain atu kan mino pawl an thinlung le an ruahnak le an lungput nih hin teinak hi a chuahpi lai timi hi keimah nih hin atutan ka tonmi a mu maka a bik in hin ka hmuh i atu kan dothlennak hin keimah nih khin cun khi ka hei ruahmi khi cu mu khi an ralṭhat dan hi zei he dah aa vawh ka va ka va tlun lio i ka hmuhmi thil pakhat te vun chim ning law Obama zong vun pek ka duhmi cu khi ka atu Gen Z kan ti le cu mu kan bawino tete hi zeitluk dah an ralṭhat timi hi chim ka duhmi cu an ṭhannak ka ti duhmi cu an ṭhannak caan zong hi aa dang aa dan ruang zong ahcun si le ka ti atu kan pu le dang pawl upa deuh pawl han i dannak hi mu hi America i siang ka rak kai lio ah hin theory pakhat kan cawng i te human behavior theory timi hi kan rak cawng i zeidah si ti cun mah theory kan rak cawnmi ahcun vei ah Teresa uyin pakhat ah khin zawng kha panga khan chiah i a lai ah hin an chiahnak zawng an chiahnak hmun ah hin a lai ah hin tung sangpi pakhat an chiah i mah tung a sang bikmi a cung ah hin vei ah banhla pakhat an chiah i mah banhla chiahnak tung cu electric in khin an thlah i datlaih ding khan an tuah. I zawng panga cu an vun rawn hna i mah vei ah cage mu an umnak vei chungah an vun rawn hna i a panga ning cun banhla ei ding ahcun heh tiah tung cu an kai. Tung cung an kai i dat nih a leih lengmang hna, a leih lengmang hna, a leih lengmang hna i thlakhat hrawng an i zuam hnu khan cun an ngol. Banhla kha Lak zong an i tim ti lo. Mah ti khan an i chawk peng ko. I vei nih scientist pawl nih khan zeidah an zeidah zeidah an tuah ti cun dat laih pengmi mah tung kha electric kha mah kha an hnih. An hnih i mah tung kha banhla an bahnak tung kha cu electric um ti lo. Asinain mah zawng pawl nih khan mah banhla kha lak zong an i tim ti lo. A ruang cu lak khawh si ti lo tiin khan an ruah cang tikah khan lak zong an i tim ti lo. I scientist pawl nih zeidah an tuah ṭhan ti cun zawng panga lakah khan pahnih kha a leng an chuah i a thar zawng a thar pahnih kha an vun rawn ṭhan. An vun rawn ṭhan te khan mah zawng a thar pahnih nih khan cun mah electric tung hi banhla an chiahnak electric tung hi dat laihmi si timi an theih lo tikah khan heh tin khan tung kha kai khan i tim. Mati an kai cuahmah lio khan a rak um ciami zawng pathum nih khan an ke nih an dawh i he tin khan kai lo ding khan anmah lila nih khan zawng thar pahnih banhla e aa timi kha he ti an dawh len. I mi hi ka chim duhmi cu atu kan dothlennak hin keimah pumpak in ka hmuhmi cu zeidah si tiah cun kan nu le kan pa le le kan vei mi tam deuh he zeidah si tiah cun kan Kawlram uknak hi Ne Win chan uknak hin saupi kan rak um. Ne Win nih hin kan lungthin kan ruahnak hei ti ko seh hi bantuk uknak in an rak kan tuah tikah hin atu kan mino tete mu Gen Z tete ka zoh tik hna hin annih hi khatalei in cun atu lio i TikTok le Instagram le cun Facebook caan international level in America te hna Australia te hna ram kip hmun kip khan vun zoh khawh Mirang ca an rel kho an vei thil an hmuhmi kha a vun kauh tuk tikah khan ral an tuk ah hin inn chung ah hin ral an um ko ti an theih ko bu bak ah hin atu kan bawino tete he bokhat mu bawino timi he bokhat se bo hnih he bawi ham ti an au e bawi bo thum he bawi ti an au e bawino tete he meithal nan lak ah inn chung an luh an luh hnawh hna ko e ka zoh hna te khin pei a mi hi atu kan dothlennak hin mu atu kan nau le pawl atu kan mino pawl he biatak tein pei kan teinak lei hin a kan hruaitu an si te lai timi hi keimah pumpak in atutan thil ka hmuh ning ah khan mu makha tlawmpal vun chim ka duh. Cun ka hei zoh tikah hin atu kan thlacamnak kan Laimi kan thlacamnak zong a si lai tiah ka ruahmi cu atu kan mino tete hi ral tuk an i thawh lai ah thla an cam mu. Cun ral he an i kah lai zongah ṭha tein planning an suai. Cun training zong hi ṭha tein an kai. Khuaruah bu tein rian an ṭuan. Cun an ral ṭha. Kha si tik hin Bible ca hei tahchunh u selaw atu lio ah hin Abraham bantuk in an zumhnak ṭhawng. Cun Solomon siangpahrang bantuk in hin Pathian nih hin fimnak an si khawh tawk tein a chap peng hna. Cun David bantuk in hin an ralṭha ti kha ka hmuh. I a donghnak ah hin keimah nih tlawmpal vun chim ka duhmi cu ti atutan kan dothlennak ah hin kan Chin rampi hi Chin pine pi hi te upama in tlawmpal vun chim ka duhmi cu kan Chin rampi hi tisa bil pi khi si te mah tisa bil ah hin mei hi thing in hin vun tih hluahmah usila a tlok in tlok selaw utlak pawl khi kan vun tlaih hna i kan vun paih hna ahcun a rannak in an vun pet colh dih le i khakha utlak nih khan a sat tuk ti khan theih ti khan puk ti an zuang dih. Asinain tein mah utlak pawl hi bel kha a kik tein khan chiah hmasa i a chungah na paih hna ahcun tikik te an si ti an theih tik khan nuam tein an um. Nain mei kha duhsah tein na tih hluahmah, na tih hluahmah, na tih hluahmah hin cun a hnu ah cun a tlawh tik khan cun a sa tuk cang i zuan kha an ruat manh ti lo i an thi timi kha vei ah tonbia zong ka rel i atu kan Laitlang sining ah hin atu kan ralhrang pawl hi Hakha ummi siseh, Falam ummi siseh, Tidim atu Thlantlang ummi siseh anmah nih khan cun hnangam tein khan duhsah te tein khan ana tingka khan zan um ko nan atu ah hin duhsah te hin an ruah lo ning pi hin thil hi a vun kal hluahmah i anmah nih cun ni thei le lo asinain tein ground level hin cun Thil hi duhsa tein Pathian nih a kan umpi como tein kan kal cuahmah timi kha vun chim ka duh. Mah din cun kan Lai mipi caah hin a bik in cun mipi thazaang hi si ko. Mipi nih a kan umpi timi kha a kan ṭanpi timi hi a zici tuk. E, mipi ca zongah theih har tukmi cu kan i bochan bikmi kan dothlennak kan i bochan bikmi cu kan biakmi kan Pathian kan biak kan Pathian maw nih hi hi a zici bik timi kha vun chim ka duh. A ruang cu Pathian nih hin Judah mi pawl he Egypt ram in sal in a luatter hna mu. Atu i kan Laitlangpi zong cu uknak sal uknak tangah hin kum 60 leng kan rak um cang cu mu. E, an timi cu Egypt Cairo in mu Egypt Egypt Cairo khua in hin atu Jerusalem khi vanlawng na zuan ahcun minute 25 lawng a rau an ti cu. E, bus na cit ahcun nazi 24 lawng na rau an ti cu. Judah mi pawl kha vei ah kum 40 an rau an ti. A ruang cu Pathian nih Judah miphun hi Egypt ram in sal in a rak chuahter, a rak chuahpi hna lio ah hin Judah miphun pawl nih hin zeidah an philh khawh lo timi cu sal an rak sinak kha an rak philh kho lo. Kha si tikhan Pathian nih duhsa tein a hruai hna i khakha sal lungthin le sal ruahnak le sal an rak sinak an vun philh hnu, an vun theih ti lo hnu ah khan atu i amah nih a hruaimi ram ah hin a rak luhpi. Kha si tikhin atu kan Lai tlang zong ka zoh tikhin Pathian nih hin duhsah ceumau tein kan khai khawh tawk kan kanmah nih kan si khawh tawk tein hin lam a kan hruai thluahmah ko timi kha a bik in vun chim ka duh. Cun thil pakhat vun share ka duhmi cu atu zong ah hin drone kong he pehtlai in te khi zeitin te la drone hi a bik in cun meithal kuan bantuk hin kan ruah hau. A ruang cu meithal kuan cu kha na kah dih hnu kha cu a dih i cawk ṭhan hau cu mu. Cu ve bantuk in cun drone timi cu motor si lo. Ai kha si te khan ukhat na cawkmi na hmanmi hi kuan bantuk si ve tikah kan zuan tawn kan vei tawn ah a rawk caan um cun amah zeitin te la a tatan dih caan zong um siseh cun a model kan ti le cu atu tan in kan hmanmi model hi kanmah nih khan kan kan tuah i research kan tuah i cun kan nau le pawl nih an tuah i mi hi model cu hmang ti hlah usih mah din cun kan mi hi a thar kan sermi pawl hi mi hi pawl hi hmang usih timi tanai i thlen lengmang kai hau. Kha si tikah hin drone timi ah hin uikhat lawng ti i a dihmi rak si lo. Kuan bantuk meithal kuan bantuk khi si i aa thleng peng timi kha vun chim ka duh. Mah din cun a bik in atu tan ah hin kan Chin rampi hi vun zoh usih law te atu kan Chin Army pi nih hin zeitin an tuah ti cun atu thlanglei Laitlang lei atu Palawa Matupi Kanpetlet lei hin Tamaha tit timi hi an chiah. I Tamaha tit nih hin atu ka vun holh lio te khin vei ah screen share ka duh i ka vun share kho lama mi hi zawn te vun chim ka duh i. Share kho ko. Eh, i a donghnak a donghnak ah share ka duhmi cu atu kan Laitlang mihi mihi kan Laitlang ah hin te map hi vun zoh usalaw atu kan hmuh bang in hin hi kan Chin map ah hin CN kan CNA ralkap nih hin te Tamaha tit timi hi Matupi Palawa atu Mindat lei hin an chiahmi hna si i khika ummi kan nau le pawl le atu kan CDF pawl he heh tiah Pakhoku lei a rak kaimi ralhrang vialte hi kanmah Chinram luh khawh lo ding in hin heh tiah makha kan vei ah tawun an lak. Mah din cun atu Kankaw mu Kankaw le Bongzung le rak kaimi vialte CNA nih hin Tamaha nga timi hi mah hin kan ngei. E Tamaha nga nih hin atu Bungzung le Kankaw lei vialte hi anmah nih hin zeitin ka ti la defense kha an tuah dih. Mah din cun Tamaha le timi hi vei ah atu i zimte zimpi te an auh hna i khi chaklei Laitlang kan ti le cu mah le hin an phutmi si. Cun Tamaha Tong timi hi atu i kanmah Hakha le Thantlang Timit hrawng i ummi hi Tamaha Tong kan si timi kha cun kanmah Byuha zong Thana Choh zong kan ngei. I Tamaha Tong i ummi cu atu nan theih lengmang mi A hme te tak ko nain ral tuk a ṭhawng taktakmi nan G1 te kan auh i Lalbik nih a tlaihmi hi atu Tamaha to ni ah kha si timi kha vun chim ka duh. I a dang Tamaha hi cu theih nan duh sual si kan cu Pu Val Kim nih hin a theih deuh le chim awk ṭhat lo khan cun a chim zong chim la lo. Nain atu kan dothlennak pi i kan strategy a kal cuahmah mi hi kan Laitlang pi hi mu a kal cuahmah ko. Hruaitu ṭha kan ngei. Cun kan hruaitu upa pawl nih hin ṭha tein an i tim an i an i tim an i tuah ning tein mu atu hi a kan kalpi cuahmah i an plan ning te hin kan dothlennak a duhsa tein aa thleng hluahmah timi hi vun chim ka duh. Cun atu kan kan nau le pawl zong nih hin he tiah hin atu i kan ralkap pawl hrim hi cu mino lawng te an si timi kha vun chim ka duh i ma cu vial cu vun si selaw te a herhmi question tana hal duhmi le vei duhmi um ah kan vun pe ṭhan te la. Vei ah mah na biahalmi ka vun leh hlan ah khan te tunai Dr. Bawi le atu Kawi nih a vun chimmi ah khan operation uikhat kan luh ah hin a tlawm bik ah uikhat thlak han bom hi bom zaruk te pawl dawk ah kan thlak cu. Hi tunai Dr. Bawi nih a vun chimmi ah khan mah kha kal kal um te hna hei tuak hei vei dih pin ah khin mu a bom ser zong khi va um pinah atu bantuk khin operation uikhat ti tikah khin mu nikhat zong si kho ni hnih pen zing pathum in thok i operation hi zan tim mu pahra 11 tiang zong hi ngol lo bakin hin aa peh tawnmi si te bom zaruk te hna hi cu vei nikhat ni hnih ah hin a dih dih i mah ve ruang zong ahcun atu i online kan hmuh i mu Facebook te hna kan hmuh mi i ralhrang motor a kang cuahmah mi te hna kan hei zoh mi khi mu i mikhi khi mikhi khi a si. Cun a pahnihnak ah atu kei keimah pumpak in cun Facebook account khi ka hei ngeih lo tik khan mu social media he kei ka ngeih lo ruangah khan atu nan hei chimmi pawl nih hiti drone team kong te nan hei tial ve te khan keimah pumpak he chim ka duh ve mi cu atu kan drone team pawl hi kan naule pawl mu nu le pa ngeimi an nu le pa zong nih an siang bak ve lo. An fapa ngeihchun te pawl an fanu ngeihchun tete an si ve. E ram ca le miphun ca bak ah aa pemi an si te. E kan drone pilot pawl hi pilot mah program kan rak thok lio hin cun a safe cem hmun ah a safe bik hmun ah khin kan hei ruah mi khi si ya ti cun drone cu ral he aa hlatnak deuh zong in kan kan zuanter khawh timi te hna kan rak ruahmi si. Atu an zeidah si ve ti cun atu tan kan tonmi ah hin ral nih hin drone zeitluk dah ṭihnun timi hi cu hlan ah zei an rel lo nain atu ah hin biatak tein anmah zong nih hin an ṭih bik khi si. Kha si tikah tutan i kan naule pawl kan chawnh tik i an chimmi cu helicopter a rat ah hin drone a mawngtu pawl le drone pawl le khoika dah an um timi hi an vin i he le an vin kawl le he ti kan umnak he a kan kah an ti cu. Mah din cu helicopter kha a vin tlung i tlawmpal ah fighter jet ra i kan umnak hmun hi bom in he tiah kan phomh ti. I kanmah kha a ngiar bak in a kan ngiar an ti. I kha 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 cu hlan i vei ah khi Shedan kal ti hin mu a a hmai cam an kal ṭung lo hei ti bantuk ral doh taktak cu si ṭung lo timi kan rak ruahmi te hna hi atu ah hin drone pilot kan ti le cu mu mah hna pawl hi an rian hi a ṭihnung bikmi rian ah hin a tla timi kha atu kan mipi nih hin vun theih ve ding kha mu. Mah kha chim ka duh. Cun a pahnihnak ah atu bantuk khan kan naule pawl he nunnak pek timi minung timi cu atu kan pu Salai Phun Thang nih khan mu a vun chim bantuk khan minung timi cu thih timi hi cu kan ṭih cio ko. Asinain tein a caan a phak tikah cun atu ralhrang motor hoi na he mu meter 50 in 100 karlak in vun dawi timi cu bawlung atu ka chim cia bangin bawlung kuin khatalei kawltung kha si ko cu. Ralhrang motor cung ah cun ralhrang cu khat lak an um cu. Cun an kuan he an zen he an datsi an um i kha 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 anmah zong nih an in hmuh khawh. Kanmah lei zong nih kan hmuh khawh i he tiah drone he tiah kan thlah an kah cuahmah buin kha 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 bantuk pesetmi kan ti le cu mu mah kha kha a sang bik si ko timi kha mu mah kha keimah pumpak in vun nawl ka duh. I atu i tamah khungkhun kan ti le cu mu bungzung lei rak kaimi kong he pehtlai hin cun keimah nih hin cun zakhat ah zakhat a dihlak cu ka thei lo. I mah cu ruang ah cun keimah pumpak in ka hei tongtat khawhmi i chim ka duhmi cu tamah khunkhun hi zeitluk zeitin ah ka ti la an min hei than ko zong ah cun tamai zong ah cun internet te hna khan hei ṭialmi ah cun Taluk ral zong a rak dohmi si an hei ti ko nain kan Laitlang hi Kawl ralkap le Kawl ralhrang nih hin biatak tein zeitik hmanh ah ral an tu bal lo. A pakhatnak ah. Kha si tikah hin Kawlram tamai a luanciami kum 60 chung vun zoh ah hin Karen he an rak i tu ngai. Cun Kachin he an rak i tu ngai. Shan he an rak tu ngai i Karen le Shan le Kachin Nemi data hrawng hi cu an cuan chin ngai le tiah keimah pumpak in ka hmuh. Sihmanhsehlaw atu kan Laitlang hi cu lam zong hi tam kan ngei lo. Cun kan fing le kan tlang hi Afghanistan fing le tlang bantuk bak hi a lo. Mah kha si tikah hin atu an rak kaimi hi anmah nih cu an i theih rih lomi cu Laitlang hi Shanram bantuk tlang pawl hi a si lo timi hi a ruah awk zong an thei lai lo tiah keimah nih ka ruah. Cun atu bantuk in Kachin ram i tlang bantuk te hna zong hi a si lo timi hi a ruah awk an thei lai lo ti zong ka ruah. Mah kha si ruangah hin keimah nih hin cun atu a rak kaimi pawl hi cu khi zeitin a ka ti la anmah nih an i ruah tluk in hin cun thil hi tampi an ti kho le tiah hin ka zum lem lo. A bik in cun a tuih cung Chinpi ne kan ti le cu mu kan Laitlang ah hin Kawl ralhrang hi tai i khai i ah hin a tuih cung pakhat hmanh an rak ngei lo timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun kanmah Laimi belte kha cu Mirang chan lio tein Mirang kan doh kan kanmah kan umnak hmun si tikah khan mu mah kha kha vei ah vei kan i dannak te kha mu mah kha pakhat. Cun raltuk ah hin aa dang ngaimi cu Laitlang cu kanmah kan umnak kan hmun si cu kan inn si cu mu kan lo si cu. Kha si tikah hin caan ti ah hin kan umnak si tikah saupi caan kan i lak khawh. Nain atu ah hin Laimi nih hin Naypyidaw hun ah hi vun kal ding hi vun i tim u selaw te ramdang vun tuk ding va si selaw logistic kan timi thil puan te hna vei te hna kanmah hmunhma a si ti lo tikah khan timhlamhnak hi saupi kan ngeih hau i America nih Afghanistan a tuk lio ah hin timhlamhnak saupi ngei he tiah support hi tampi a tuah. Asinain Ancient kan ti le cu Ancient cu kan umnak si tikah khan kan kan umnak kan inn hnulei kha kan rawlchuannak si cu mu. Kha si tik khan kannih caah cun we have all the time in the world kan ti le cu mu. Caan kha kan duh zat kan duh caan kha kan ngei. Mah nih hin atu kan dothlennak i a bik in aa dannak cu kanmah Laitlang i a rak kaimi pawl hi annih caah cun khualtlawngmi an si. Kannih caah cun kannih cu mi hi kan inn si, kan hmunhma si, kan vawlei si tikah caan kha kan duh chung in kan i lak khawh. I atutan i thil kan dothlennak hi kan vun theih ve ding ah hin tuan deuh i ka chim bantuk in khan duhsah tein kaw holh in hei ti ko selaw atu ah hin a hmeh chui in kan chui kan chui hluahmah hna i amah zong cu an i thei lo nain an thi hluahmah i mah cu ruangah cun atu ṭam ah khun khun timi a rak kaimi zong hi keimah nih cun thawngpang cu zeihmanh cu ka va thei lo i ti. Asinatein atu keimah mithmuh i kan naule pawl, kan ralbawi, atu kan bawino tete pawl le kan CDF kan naule tete pawl le an an thil kal ning, an raltuk dan, an khuaruah dan vialte hi chanthar raltuk dan le chanthar ruahnak le a bik in cun Mirang holh in cun innovative kan ti le cu innovation hi biatak tein an kalpi tikah hin aa dang ngai timi kha mah kha vun chim ka duh. Vun tlun ka vun phak ka hi cu harhmi cu a tam ngai ko. A pakhatnak ah zeitin ka tel kan zumput hei ti ko seh. Lai lei zumput hi cu a har bak. Nain a hnu khan cun vei ah kaa nek tuk. Cun a pahnihnak ah khua vun sik i tikholh duh i vei tilum um lo hi mu. Ramdang kan umnak sau tuk cang i nikhua ṭhat zongah a tilum kan i kholh, nikhua chiat zongah tilum kan i kholh khika i tilum um lo bak i zing a vun kih lio siseh zanlei kih lio i tikik taktak vun vun i toih hluahmah khi cu cawk khat vun i toih a cin dih lo zongah chaphet vun i thuh phut cun a cawk hnihnak ah vun i mui zazak i cun chaphet thin pah lo zongah towel vun i lak i tlik colh khi hau khati peng khan ka um i i kha kha harnak tete kha mu nain Kanmah lawng hna cun Laitlang ka tlun hnu ah hin kan eidin pawl tisik an hnah tete ka va ei tik hin ka dam ngai. America kan um ah hin fast food kan ei ngai mu. Mah nih hin thaunak le veinak he tampi a chuahpi i nain Laitlang kan um tikah hin kan America i organic kan hei ti thideng in man fak taktak i kan va pekmi pawl khi kan dum le khuate lei tlawn hin cun dum cun ngei cio dih mu dum chuakmi bak ei hi cu a quality a rak ṭha tuk. E makha cu vei bak keimah nih ka hmuh ning ahcun priceless ti bak a si ko. E nain kha talen cun kha kha pawl kha cu atu ka ruah ṭhan tikah khin te Mirang holh in cun ramdang kan um ruang hin we become spoil kan ti le cu. Ya ticun khi kan Laitlang hi cu kha kha pawl kha zeitin ti le tilum a vom lo zong ah khan aa nuam tuk. Kan ram te bak si kan thli te vun dawp khi kan ram timi lungthin te nih hin mu vei ah kaltak timi bak hi cu a rak har tuk ko timi kha mu a nuam tuk timi kha mah tu in khan a vei ah vun chim ka duh a harmi nak chang khan mu si.